Tolo Mas. Tolo. Apa itu? Lebah ya? Iya, bakal tawon. Bakal tawon. Bawa umpan apa aja Mas? Cuma Tolo, tolo, cere, cere ya, ular pisang. Untuk aturan satu joran satu mata kail dilarang menggunakan Mancing di kolam Parangjoro, Sukoharjo. Lomba mancing gurame, taburan 600 kilo, tiket 225. Mancing strike 27 dapat free dari pengelola kolam. Alhamdulillah rezeki. Ini lagi persiapan. Ini kolamnya. Selanjutnya atas nama Mas Iksan. penimbangan dari lapak 112 dengan berat 2570.
sikile kabeh